Ya Çewres Surelaya Düzgün Bavay. Ma Mergezer derime, namı veren Mergezer, namê nikayen Çatkale. Dewa Tekman ya, tabi îtka Tekmana 18 kilometre dir ya, Erzurum ra kî 35 kilometre dir ya. Ma vake na dewe bancime, na dewe de ma vake qomê ma, ma dewe bancime, dewe de sandir, bana kewranî asta, ma vake ala şime, kewranî ma, qarê ma çiturî ceme, bancime tene, milet de qesey bikeme. Mergezer ra porne selam, hürmet olsun. Ma xêr. Xêr ama, çimo ser. Ma ameme Mergezer, dewa sima. Xêr amî, çimo ser amî sima. Namê tu xêr çik o? Namê Kemal o. Sima çikîs? Ma Heyderan ma ra vanê Çelgo. Çelgo, Heyderan nîyo? Eya. Ez vata Heyderan çikî? Ma ez vata Heyderan namı ke. Kotî ame? Bexo. Bexo. Heyder ser sahibeni Bexo. Eya, ma Tewkir ame. Tercan ame, Tuncelî ra ame. Dersim ra ame Tercan, Ozgar ame îtka nîyo ke? Ame Sildi, Sildi ra kalkê ma amo îtka. Eya. Çîyê pers kerî, to îtka se çi ramitene, cite kerdine, çi kerdine? Ma hegaw ramenmî, cite kenmî, a qarşî de hegay ma ramitî, cite kenmî, mal kenmî, tawar kenmî. Emek sima vezeno? Vallahi durum yani pa kas benmî yani, nêvezen. Ka zaf hegay verim nêdan yani. Berzo îtka tene? Ya berzo, serdo, qatî tu hewa senên, wena, wena. Durum na vera çimo. Mîyû kenê wê yoksa, mîyû kenmî wê, mangu kenmî wê, baraku kenmî wê, yani mal o. Toraq, ron, çira rosenê, çand kağıt rosenê? Haqu toraq ron, peresiz îtka. Çira? Kiloyê pendir 4 pound. Ucuz, çira wê hande ucuz danê? Sit ma naw danme mandira 1150 pound. Kağıtu 150 kuruş. Heya. Heya. Kağıtu 150 kuruş sit rosenê, jü awa qiskeke, jü kağıta. Jü kağıta yani, kiloyê domates cêrmî 2 milyon û nêm, sit danme milyon 50 kuruş. Doğru vana, emeği sima nêvezeno. Nêvezen yani, ma sürülmüş benim. Sadece çare yolu başka yok. Wes war be, sağ ol. Teşekkür kon. Sağ ol. Hepsine selam. Gel, gel. Ma xêr dî. Xêr be selamet, sima xêr amê, çimo ser amê. Namê tu yo çi? Namê mi Qereman o. Heya, doman çand tenê? Domanê mi hîç tenê yo. Çar layikî, se çênekî. Gurbet de îtka rê? Gurbet de tenê Almanya de rê, dirê mi kenkî İstanbul de. Ez îtka ra nê. Cite kerdine, vatene, ya Heq cite kerdine. Ma vate ya Heq, ya pîr, ya rayver to. To cita ma xêr biyarê. Ma berende traktor çine bi, sima hengaz ra. Ma ve hengaz bi gawur ramitêne. Ma toxim estêne. Ma vate ya Heq to riskê ko mevernê. To riskê ma bol xezna xo ra bide. Ma toxim her kes nêşkenê toxim. Ma toxim metin o zaman ma murd werdêne. Kota na dönem, na dönem de ma eve traktorî ramênme, maalesef ki ma ci ra verîm nêcênme Elî Bey. Çira? Ma cî nizon ki çine ra ki, ma nizanme ki çine ra ki. Ma çi zanme? Zanme ki çine Heq ra, ma de dîşê Heq o. Ma van mîşê Heq o. Doğru vana ya. Sima nivan sıvı. Ya. Ma ki ma, doğru vana. Ya. Sen ziyar, sen kam ziyar? Ma ta ziyar ma estî. Na karşı ma de Quruz Baba esto. Seyîdê Diyarî esto. Na hetê ma de Dewrêsenê Megizerî pîrê ma o. Nîta da nano pê de Seslimano Kokim vanê, Bamasuriz o. Kişi kılametê xo estê. Na civarê ma de Kek Alxan esto. Seyîdî biyo ke esto. Der dorê ma pirrî seyîdan o. Yani sayılmayacak kadar estî. Raya sima rind nîyê? Nê, nê, wela raya ma xirab nê, Elî Bey. Raya ma zaf xirab. Raya dewanê Tekman rind nîyê? Tabii, yani ma azınlık de, Elî abi. Ma azınlık mi? Çok şükür ki sima amî ta. TRT sima de çok çok teşekkür ma esto. Rind ki sima estê, rind ki sima estê. Raya ma vezenî nîya sorunanê ma cênî dil benî danî dile dinlemiş kenî. Ya, o nedenle teşekkür ma sima rê esto. O da imkanê ma îta nan ki ma azınlık derîme. Hizmeta kêna mesela sebrê ma yena zerrê Tekman. Sima zanê ma hewt köy Elewîyê ma îta estî, hewt dew. Ya, iska sunî zêde wê. Gelen hizmetê nêresena ma. Çünkü ana kent, Erzurum ana kentle bağlı ya, Uzgara. Teze bağlamış ana kent. Ama Uzgara cöknek dina. Ama teze bağlamış, ma bekle gelmela, bakalım çi ken ni keni. Peki, wes war be, sağ olasın. Teşekkür konan, Hak razı bo. Sağ olasın. Geldiğin için çok çok teşekkür ederim. Köy namıyla teşekkürlerimi sunarım. Erkek gurbet dedi. Erkek Almanya'da, yurt dışı, yurt dışı, hepsine selamım sonsuzdur. Teşekkür ederim. Eyvallah. Hadi. Ma ame Mergezer, îtka dawul zurna cinenê, ma va çira dawul zurna cinenê, va ke layik sunet kenê, îtka sunet esta, kewranî layik kenê. Kewranî esta, ma va ke îtka mancîme kewranî çik a, na kewran ma çira girêdanme. Ma va ke tenê bimusme, na miletanê ma ra kamil va tenê pers keme. Kewranî, misayivênî, îqrarênî, raê olaxî, Alevîyên de, Qizilbaşî de, raa Heqî de zaf muhîm a. Ma ve xêr dî. Ma ve xêr dî. Xêr ve selamet, çimu ser. Çitur ya? Rind a, tu weş be, razî bo, teşekkür. Namê tu yo xêr çik o? Namê mi Hesen o. Ya, no layik çikê tu yo? No tornê min o. Ma çira amê îtka, sima çira bî top îtka? Van çira bî top îtka? Çira amê îtka sima? Govende kay kenê, dawul danê piro, sunet kenîme. Layik sunet kenê, kewranî layik ya, kewra, kewra layik pîro ma o. Ya. Kewranî çitur kenê, se kenê, ma rê qesey bike tenê. Bawo, kewratîn kenê, goşt bulgur danê, govende kay kenê, dawul danê piro. Layik sunet kenê. Jü ki layik pek, uyo ke sunet beno, ey pey cênê, nîyo ke pey de nîyano, namê ey kare kewra. Pîyê de, pîrê de nîşen ro, kewrayê de o. Ya, pirozin nan ro. Ya. Pirozin nan ro. Ya. Tabî venga milet danê, goşt bulgur danê. Venga milet danê, goşt bulgur danê. Ya. Ama apo na kewrayîn de mesela jü ke bî kewray, ey kewray, mordemê kewray, jümîna nêzewzîne ha, nêzewzîne, çênokûne nêbenê. Bavde kalê îna. Bavde kal jûna înqirarê Heqî bi dest îman, kes kêş ra nêzewejîno. Kewray misayivîn de zewzîn çin o. Jümîna nêzewzîne. Hard asmên dê ser qurmiş bîyo. Ya, kewray misayivîn ser qurmiş bîyo. Ya. Hard asmên. Ya. Kewratîn a. Kewratîn a. Înqirarê Heqî o. Ya. Gere misayib banê misayib sera mesêro, kewra banê kewray sera mesêro. Jü tenga kewra ke bîye, gere kewra wayîrê gere qîmetê jûn bizanê. Ya. Peki, xeyrli bo, Heq, Heq razî bo, teşekkür kon. Namê tu xêr? Namê mi Hesen o. Bira Hesen, îtka kewra layik kenê, nîyo ke? Kewra layik pîrê ma o. Ya, tornê tu yo? Tornê min o. Namê layik çik o? Namê layik Hüseyin Can o. Ya, jü Günker Alî yo. Günker Alî. Ya. Di doman sunet benê. Ya. Sima kewrana ver se kerde? Xevere çut da milet, ne vat çi? Kewratêna ver. Ma ke şî kewra ra sa vat? Çutu be kewra be. Ama kewra ver ma mum rusnî dew cîranê xo dime. Ya. Urtê ma de gelenê yo. Ya. Ma mum berde, her şey davet ama dağıtmış ki meştî kewratêna ma esta. Ya. Kewratênîk 12 İmam'dan kalma. Ya, kewranî. Hazreti İbrahim'den kalma. İbrahim Peygamber sunet mendo vana. Peki, sima kewra, kewra çut şî çê kewrayî? Çi ber çê kewrayî? Çutu şî çê kewrayî? Sima çut şî va ke bêrê kewranan layik be, kewrayî layik be. Seba sima. Çê kewrayî ma, kewra şimi çê kewrayî, kewra davet kerd, ma ke sunet o bitmiş kerd. Ya. Ayreten rêna kewraya xo davet kenîme. Ya. Haleta de ayreten danîme ci. Ya. He. Eke layik sunet kerd, erzenê pêsa kewrayî sunet kenê, nîyo? Erdemî pêsa kewra, kewra pêdin seno ro. Pirozine name ro? Pirozine name ro, xawî name ro, meqes anîme. Ya. Ev afedet dünya sunet kenîme. Sunet kenîme, ya. Ama na kewrayî jümîna çênekû, yanî jümîna nêzewejînê, kewrayî misayivênî. Ma de jü ke bî kewra, birayê de, mordemê de, ma ra, yununa kes nêzewejîno jümîna. Mümkünatı yok. Ya, ya. Çünkü dededen kalma biz böyleyiz yani. Ya. Hiçbir zaman inqrar dara jübin, yani yedi sülale ma jübin nêzewejînme hayatta. Ya. He. Ya. O inqrar hiçbir zaman düşmez. Peki, xeyrli bo, Xizir mahcup mekero. Amin. Emeg sima, to ra rajî bo, Heq kere to nêdo, dest pan to nêdo, emeg to geçe nêkero. Namê to çik o? Hüseyin Can. Hüseyin Can. Çand serr der a? Ben. Ya. Serra to çiqa serr ê? 7 serr. 7. Kam bena, kam, ti sunet bena? Ha, ez ben. Key? Meşte. Meşte bena sunet. Kewrayê to kam o? Namê kewrayê to çik o? Pîro. Namê pîr çik o? Pîr Alî. Pîr Alî nîyo ke? Ti şîya lewna Pîr Alî dest a? Ya. Ya. Ti be birayê xo ra sunet benê? Ha, birayê xo ra sunet ben. Namê birayê to çik o? Hünkar Alî. Hünkar Alî nîyo ke? Namê de hîk rindek bîyo. Ya. Peki, mum kam berde dewre? Sar, xevre de sarî. Ha. Mum berde? Mum. Ya. Berdî. To berdî, kam berdî? Pîyê to berdî, kalikê to berdî mumî? Pîyê mi berdî. Pîyê to berdî, nîyo ke? Ma ve xêr dî. Xêr bi selamet. Namê tu yo xêr? Namê mi Hesen o. Ney tornê min ê. Tornê tu ya. Ya. A keleka min a. Kewran tornu kenê? Efendim? Van kewrana tornu kenê? Xeyrli bo, xeyrli bo, Allah xeyrli etsin o. Ya. Ez tenê hem goz ra giran a, tenê rahat. Kewran çik o, ma de çira kewran cênê? Kewratên İmam Halil'de kalmış, İbrahim Peygamber'de kalmış. Ya. Ondan bu yana takip etmiş. Ya. 12 imam, Hazreti Hüseyin 12 imamlara kavuşmuş. Ya. Onlara şimdiye kadar biz kalktık kalkmadı, ab ecdadımız takip etmiş, şimdiye kadar gelmiş, buraya kadar. Ya. Anladın mı? Ya. Biz 12 imamlara bağlıyız. Dedemiz Kureş, Hacı Kureş, şey, 4 sene merkezde Seravan. Ya. Kalkê ma kurne ma o 4 mayil. Ya. Dedemiz odur. Ya. Efendime, biz ondan ayrılmışız, bu hale geldik şimdiye kadar. Buna da şükür. Efendime söyleyeyim, 12 imamdan peygamberlik kalmış. Ya. Şimdiye kadar takip etmiş. Ya. O tahtı çok ağır, 12 imamın makamları çok ağırdır. Ya, ma de kewranî esta, misayivênî esta. Ma de kewranî esta, misayivênî esta. Kewratênî esta, misayivênî esta. Heqê qapı komşu vardır. Ya, heqê cîranî esta. Heqê cîranî, heqê giran o, muqewet o bir. Heqê pîr talvênî. Peki, wes war bê, sağ olasın. He? Wes war bê, bon, wes war bê. Quwet. Ma xêr. Xêr ve selamet, xêr ame, ser çiman mi ser amê. Namê tu yo xêr? Namê mi Alî yo, Alî Gül. Alî Gül. He, soy ismi. He. Na kewrayî na bena, ti kewrayî layik ya? Evet, ez kewra layik ya, ez hem pîran hem yanî kewra. Yanî orta ma de pîr taltên esta, ez hem pîran hem kewra. Înqrar ma kerd de. Ya, yê ma mesela doman kenê kewrayê zîyar o, kewrayê oca o, mesela vanê kewrayê dîne filan zîyar a. Evet. Düzgün Baba o işte, evet. Kuruz Baba o işte, evet. Munzur Baba o, kewrayê doman o. Aynı zamanda tabii, pîrî kî tabii benê kewra pîr. Evet. Na ma ra heqê tu kewranî qesey bike. Heqê kewranî bavde kal ma vast mi ra, ma sir sena xo Elî Beytî ra ma na dîya pî kalkanê xo ra, ma vast mi ra kewratên textê dest dî îmaman o. Ti zaf textê de axir o, ma Ehlî Beyt de. Textê de zaf axir o, na re de zaf rind a, gerek ma hawt nesil, yanî hawt gevek nê î ma ra çineke bizêrî, nê ma dîne ra bijmî, nê dewam kemê. Wa û birayî yanî. O zê wa û biray, ê wa û birayê ma yê, ê ma wa û birayê dînan ê. Gerek nu zê aîle, ju aîle olarak jumîna mevêjî, hawt gevek sormuş kerî. Yanî nê laz apê mi, nê çêna apê dî bizorî, nê laz apê dî çêna apê mi bizorî, nê çêna mi çêna dîne, layekê dîne bizorî, nê layekê dîne çêneka ma bizorî. Hatta hetê ma de aşîrenî, aşîr de kewrayên vanê yanî. Evet. Milet ca verde, aşîr de mesela filan aşîre filan kewrayê vanê. Evet, aşîre vanê. Ya. Ma işte ez bi xo işte soyê mi, ez Kuresiz anî. Ma işte Tunceli ra min köken ama. Ya. Köken ama ta Tunceli, Nazmi, Büyükköy, Dağa Kuresi ra ma. Pek xêrli bo, sima layikê usunet kenê. Sağ ol, Heq razî bo, xêr ama. Namê tu xêr çik o? Qemer. Bira Qemer, tu ke hona ke tu na dewre mum berdis, ne vat, çi tu xebere danê miletî? Aya ma mum kemî vila. Ya. Adet ma o, mesela saw kemî vila, sekir kemî vila. Ya. Venga cîran kulîne damî, Heq sira razî bo, kulî kenî. Peki, yenê vanê sunetê ma esto, yenê. Ya. Ti ke şiya çê kewra, çê kewra ki tu kewra anca mum berde, çi berde? Ya, ya, ma davet kerd. Ya, ya, ma özel olarak davet kerd têpa. Ya. Ma dêk ma ci rê berdî. Ya. Heq sira razî bo kemî. Ya. Ya. Peki, xeyrli bo van, Sağ ol, Heq razî bo. Peki, amana kewra jumîna nêzewejînê, misayib jumîna nêzewejînê, hawt quşaq, des quşaq jumîna nêzewejînê. Ya, ya, çûnên ma de esto, devam keno. Înqîrar ma zaf quvetlî yo. Ya. Ma asla, yanî, nê jûna çêneke cêm nêk damî. Tabii, tabii, doğru. Yanî, înqîrar ma, ma sahip vejîmî. Sara to ke deza, sara kewrayîk dezeno. Tabii, sara misayibîk dezeno. Ya, tabii. Tenga to ke bîye, Heq mekero. Aynı tenga yê misayibî. O ki onzem, doğru. Tabii. Sim ra may ra destî ma mana. Doğru mana. Ma asla rê ra nêvejîmî. Ya. Allah şükür, kulturê xo xo rê yaşamış bîm yanî. Tam pê ma de Quruz Baba senî yo ke. Ya, Quruz Baba kewre layikê min pîlî zaten. Ya. Ya. Namê değişik böyle ke. Hüseyin Can. Hüseyin Can. Nam layik qizî Hünkar Alî yo de kek Alxan yo. Ya. Xransko de ro kewre xo. Ya. İşte ma bêr caro ser, bêr kewran dîn ser ard, eke Heq nasîb kero, meştî sunet kemî. Ewro dawul dan piro, ya, meştî sunet kemî. Peki, wes war be, sağ ol. Sağ ol, Heq razî bo. Xeyrli bo. Xêr amê, sağ ol. Sunet beno? Ya, lazim, meştî sunet beno. Sima xêr amê. Tenê di lazî, yek jû. Di lazim est. Di lazî tu sunet benê. Xeyrli bo. Sağ ol, sima xêr amê, çimanê mi ser amê. Sağ olasın. İşte wes war ê, no adetê ma o, kulturê ma o, îtîqatê ma o, kewrayenî, misayivênî. Îqrarênî? Ma giran a? Giran a, Ehlî Beyt soyundan mi, îqrarêna ma, kewratêna ma giran a, jüvîna çinek o, nizam, nizêmî. Îqrar xo rê, kewraya xo rê, pîrê xo rê, talvê xo rê hurmet keme, sahîb vejîme. Ez kî torna Hamedî an, Hamed Helike vano, pîyê mi Kurêsiz o. Pîyê mi pîr o, talvê li xo kî esto. Îşte emsu dawulê xo dame piro. Meştê xeyrîye ser sanda pesanê xo sar birneme. Meştê xeyrîye ser nonê xo keme hazir, cemevî de yemegê xo dame, ora dime de sunet keme. Peki sima çi be çi kewray? Ma çi beme çi kewray, ma mumu dağıtmış keme. Heq kederê layîkî nido, sunet ma ki bitmiş bî. Ci rê hediye û keme, ci rê mîyazî dî keme, ci rê çerezî dî û keme, ci çimî dî û keme, ci keme rê. Kewraya ma kî zaten hem pîrê ma o, Kurêsiz o, Pîr Alî. Hem pîrê ma o, hem ma ardo pê domanan xo. Jar olarak da kewraya Usîn Can Quruz Bawa o, Hünkar Alî Kêk Alxanî, Kêk Alxanî kî aw Xiransko de. Berdi ser qurbanan dîno kerdi, qurban kêr vila nafay Heq xêre nay nid meşt kem sunet. Pîr ke layek sunet kerd ame layek dî, o kî hediye anca çi ano? Dest tal, dest tal nîno. Dest tal nîno. Zern vo, pere vo, çik vo ano takmış keno pîr olarak. Maye vo, pî vo, kalik vo, pîrke vo, dir takmış kenî. Gelenekê ma nîyarê. Peki, wes û war be. Sağ ol. Sima tekrar xêr ame, çimanê ma ser ame. Teşekkür ederim. Hürmetler, sağ ol. Sağ ol. Gencanê ma de qesey bikeme, ma xeylê gencê ma, rind ke gencê ma estê, Heq kederê gencanê ma medo. Namê tu çik o? Namê mi Alî Esker o. Alî Esker, ti na dewe de manena yoksa qurbet de ra? Ez na dewe de manena. Zimistanî kî manena. Zimistanî kî tera. Se kena, gencî estê to ha? Xeylê gencî estê. Xeylê gencê ma estê ya. Xeylê gencê ma estê. Se kenê, roza sima çitur vêrena, zimistan vara, sew dergî? He, qayim. Gene têlewe to ha? Ême têlewe, mal dawar de uğraşmış beme. Ême têlewe qesî keme, aynî gege top ma bi kay keme. Aynî derbaz keme ya. Derbaz keme. Ya. Peki, bazı berê de sarê dewa sima, berê dewa sima, sarê dewe, berê dewe, miletê neye ke dewe de îmkanı asto berê, gencane were yardım bikerê, neye ke wanenê feqîrane were yardım bikerê. Ya berê yanî, kulik berê, jüvîn bivînerê, kulik jüvîn nas bikerê, jüvîn de yardım bikerê. Domanan ho biyarê, hiç olmazsa kültür olarak mevisî. Tabii, kültür olarak o geç doğru ya. Ama Wes war. Eyvallah. Namê ma Alî abi, sima xêr amê. Ana dewe ra yemî. Yanî köken ma Tunceli, Dersimliyiz biz. Dersim amê, ya. Kalikê sima Dersim a, rew ra amê. Ma Dersim amê, rew amê, ma îta bîme girs. Îşte resperi de uğraşmış, ve mal de uğraşmış yanî. Sima xêr amê, çimo ser amê. Ya. Heq sima biyaro werê. Verende ama merene dewe zaf hîra o. He, merg hîra o. Merg hîra, mal kî esto, heywanat kî tede esto. Mal esto, dawar esto. Malik mordem lazim. Tabii şanî sono, gancî sono dawar. Ya. Îşte cîran, ne bileyim yanî, te mileto feqîr ser o kano yanî. Yo, feqîr her ca feqîr o, şêro pê dîna kî feqîr o. Daha doğrusu miletê ma feqîr o. Ta miletê ma Alevi qismi ser o kotî ser kor o, feqîr o yanî. Gerçekten gariban o. Tutu gariban o yanî, ulaşım zorluğu esto. Ne bileyim yanî, telefon sıkıntısı esto. Yanî. Yo, pî û kalikê ma Osmanlı ra remê, Arab ra remê, Abbas ra remê, Selçuk ra remê, Cumhuriyet dönemi de qaytkan amê, gilê kowu ra, ortê deru de. Qayt ova de yaşamış nêbî. Zulüm ra remê, remê, cano xelesna, zor xelesna. Remo amo ser kora mendo. Nayk sikir. Peki. He, nayk sikir. Wes war be. Çimo ser, sağ ol. Namê to bira? Namê mi Welî abi, öncelikle sima xêr amê. Na dewe de tîk manena de? Ez kî na dewe de manon. Sima gencî peki ke kes kî da, to kes dano pêro, se kenî sima? Eke day pêro se kenî, şîrê kulê orte. Bana de pîr ke, pîrê ma bî, ileri gelenê ma bî, qeseyê de qedî, nika se kenî? Ama anka genç anlayışlı, aydın, yanî sıkıntı sorun hêninin wertê ma de çin o. Yaşlı ke da pêro se kenî? Yaşlı ke da pêro, ma genç kume wertê, yaşlı o ew ke ame re. Eyvah. Bak de verende ki yaşlı ma ardı. Doğru ya. Doğru ya, gerçi. Kunê orte, ana orte. Doğrudur ya, aynen. Yaşlı ki estê, îlacê dîno qedino, newes kunê, yanî dîno benê, îlac cenê ci rê, ya zor tabii. Doğru, gerçekten ki. Wayrenêk lazim ya. Evet, doğru ya. Yanî nona nêqedino îş yanî. Doğru. Doğru ya. Peki ma umudê ma sima genc ê, savaş ma. Vallahi Heq gencu kulüne de ki yardım kero. Zaten yanî, xêr gencan ni ser ko ra genç gibi zaten, her çi bîn ray ra sono, can weşî bo. Gencê ma, kes ma sokağa de nêfetelneno. Namê to bira? Namê mi Vedat o. Ti kî na dewe de manena? Ez kî na dewe de manena. Sima xêr amê. Sima ma ser amê. Sima wes be. Heq kedrê qomê ma medo. Rind ke qomê ma esto. Welatê ca nêverdo, dewa ca nêverda. Evet. Caya pî û kalik, bavkano ca nêverdo. Evet. Yani, belkî zor o tabî, zimistan. Zimistan tay zor o. Qayt ke va o kî yeno. Va yeno. Yani ne ma amnan zan, ne zimistan zan. Çünkü ses aşm binî var vermî. Ben amnan na rey kî va yeno, serd o, sawat o. Yani doğru düzgün ma jî roza wes nînî ta yani. Van rind ke gencê ma estê, kokim ama yaşlıyê ma eski kafa ra tayê düşmüş benê, aşiretçîyên kenê, ne bileyim yani. Gencê ma anca rind ya. Umudê mi nîno. Anadolu ma kulî anlaşılıyor, kulî rind ê yani, her keder kulî nîdo. Ma jî yardımsever mi yani, jî toplum, jî cenaze bena, jî ok beno, kulî genc menc sonî. Yani qe kes keşî nêverdano yani. Ya. Ya, peki, wes war be, sağ olasın. Leon. Nam Bülent o. Sima xêr amê, sima ser amê. Pers ke cewab bid to. Ti na dewe de manena ya kî? Ez na dewe de manena, ne. Ya. Yani ortê da serra hîr çar asma son İstanbul ra ne ama geri kalan îta ra ne. Ya. Îta derbas kon. Îta derbas kon. Tamam. Xeylê genc dewe de estê. Evet. Mergezer ra selam, hürmet olsun. Ya, genc, rind ke gencê ma estê. He, gencê ma estê, doğru dedin. Gencê ma nika rind ê. Gencê ma nika rind ê, dualî dediğin şekilde ma anlaşmış beme. Ne bileyim, bir sıkıntı, ek bir orta xo de beme top qesî keme, ma derdê xo jumîn pers keme mesela, ma no ana heqsizî ra, ana doğruya falan. Jumîn ama gündem yani. Derneğê sima kî esta? Derneğê sima kî esta, înan. Dernek esta da işte dernek, geri dernek genç kulî bêrê pêser, lafê xo bir kerê dediğin şekilde. Ma ona göre jî çî bikîme. Ama ez te qesî kon, o bîn uza qesî ke nêbeno hên. Her qafika ra jû veng vejîya. Her qafika ra jû veng nêbeno gene hên wala. Herkes dest xo binê kemere ko dediğin şekilde ma çoğunluk olarak şimdi belli bir nokta ma ulaşmış mıyım? Ya nika farklı düşmüş beme. Tabii, dediğin şekilde. Tabii. Herkes zemî gerek düşmüş mebo ama. Daha değişik. Gerek bin daha değişik. Gerek bin tele herkes mesela fikrimi es, o bin fikri var, biz orada. Ma Bamasur zanîme. Ya. Dewe de manenê, ya kî dewa sima? Dewe de usar usarîn, zimistan son İstanbul de ranê. Alibey köyü de nîşen ro. Çî pers kerd? Na dewe en verên de kam amo? Na dewe Çoluk amo. Çoluk, he. Çoluk amo. He, Namo Çoluk bîyo? Çoluk bîyo namê xo. Çolukî na pira, Çoluk îta mendo. Na dew Çoluk qurmiş kerda. Ora dime? Ora dime Çoluk sor vazeno ra hewnê xo vîneno. Çênike ra vano, çênê emso di meymanê mi ênê, jû Kurêsiz o, jû Bemasuriz o. Ê ke ame têno meverde ra, atan ke ez nîçî ra zêre nêamanê. Eke nîçî ra zêre nîya êno kî meymanî naye roniştî. Vano sima amê sonê kotî, vano wele ma Dêrsim ra ameyme, tîpîya some Dêrsim. Vano nê, na esta teyna ra nê, sima lewê mi de vindenê. Anê dewe qurmiş kenê hîrmêna pîya. Yanî na dew dewa Çolukî ya, Çoluk qurmiş kerda. Ondan sonra dewe bena ponc qelbî. Ortê dewe danê kamî? Ortê dewe danê Bamasurizî. Heto serên? Heto serên danê Kurêsiz. Ondan sonra ora cêrê kî yê ya. Ora zorê Çoluk ya. Na heto binên Mamkiz o, heto cêrên Çelgiz o. Ponc qewil dewa ma de estê. Kam kamî yê? Kurêsanî, Bamasurzanî, Çolkanî, Mamkanî, Çelganî. Ya. Dewe geçimo çik o, geliro çik o? Geçimê xo mal dawar o, çiftçilik o, hêga o, çayir o, ju pes tawa ke rotê geçimê xo dîra kenê. Bo hewsê ewî kî esto. Xizirî esto. Textê Xizirî o. Textê Xizirî karşîyê ma der o. Hewsê Seslimanî aw karşî de. Bamasuranê ya bo. Bamasurzanê. Hewsê Dewrsênî na uta. Hewsê Kurêsan o. Ez hem tornê Kurêsizanê, Dewrsênê, hem tornê Bamasurzanê. Von, verende îtîqat zaf bî tabî. Bawaya Îtîqat zaf zaf bî, îtîqat zaf zaf. Îtîqat kî esto ama tabî verende her ca zaf. Esto, zê verî nîyo, zê verî nîyo. Îtîqato verên bambaşqe bî. Mesela no kalikê min o serê, no bavalixê min o. Pîlê dewe bî. Çike bî kulîne amêne persê xo kerdêne ci ra. Çê kam vatêne ci ra? Çê Sey Musayî. Namo çik bî? Namê xo Sey Musa bî. Sey Musa bî. Amêne mislet o berdêne, qesey de kerdêne. Qesey kerdêne, pîl o bî, pîl persê xo kerdêne ci ra. O zaf bilgilî bî, pîr zang bî, pîyê nî bawayî bî. Namê de çik bî? Namê nî kî Duzgin o. Duzgin o, ya. Hem heto ci ra kî xalanê mi ênê. Kurêsanê xalanê mi ênê. Ma ame Kurêsiz a, pîyê mi Bamasuriz o. Îşte dew, geçimê dew nîyanên o. Ya selam çîyê vaze sarê ho rê, sarê. Selam çik o, selam sima kulî pîya, kulî pîya. TV ailesine, TV ailesine zaf zaf selam mi esto. İstanbul, Almanya, İzmir, Ankara, Adana, kamê ma ke esto, kulîne rê selam rusnen. Ma xêr dî. Xêr be selamet. Sima, wulay rind anê. Sima çitur ê, rind ê? Sağ olasın. Namê to xêr? Namê mi Heyder o. Na dewe zimistanîk manena? Ya, zimistanîk manon. Geçimê çitur kenê sima, se kenê? Geçimê ma heywancılığêna derbaz beno. Zimistan tayê zorluk oncenîmê, ama dewe ra hes kenîmê. Ma devamlı dewe derîmê. He. Dewe qerebalix ama zimistanî kî qerebalix manenê. Zimistanî kî ma manenîmê, şeş çê falan manenîmê. He, tabî na amnan daha fazla qurbetçî ev me virasto ênê. Çey mey virastê, kulî ênê, her kes xo rê virasto ênê, asmê daşî manenê, ora dime sonê. Ma onca aynen ê köylü tede manenîme zimistan. He. Zimistan ra esma rakerdî, elektrik to sono yoksa? Elektrik bazen sono. He. Raya ma bazen ara sıra ya nêbenê. Tabî ki muracat kemî. He, telefon kemî, ara sıra zar zor kemî ya yanî. Dame îdare kerdene, he. Mesela ziyarî estê, hewsî estê. No hewsî, no hete de hewsî Dewrêsên esto, hewsî kalikê ma, ma Kurêsan mî. He. Qarşîde tipe hewsî esto, no hete de hewsî Sêsliman esto, Baba Mansurlîyo. Ya. Qarşî de Quriz Baba esto. He. Ziyara. He, ziyara. Ya, son. Son mi, kulî serre de en az de 50-60 qurbanê sare birnênîmê. Ha hewso de ayreten jale de kî ayrî. He. Mesela, birayê xo rê baş, qurbetçîyê ma kenê kul tek tek sonê Quriz Babay ser. Sonê hewso ser. He, ana andek milet amo mezelu dano wê. Xêr danê tabî. He, xêr danê. Evet, xêr danê. He. Heq, selam ma zî şey. Ayê ke her çîyo ke ma pers keno ke her kes ra zaf zaf selam mi esto. Namê to xêr? Namê mi Hakî, Hakî Doğan. Hakî. Apo Hakî, geçimo çitur kena, teqawutên esta çin a, se kena? Dewe de manena, kotî manena? Ez İstanbul, Gazi Mahallesi de vindena. Ya. Usar usarê nîta hîrê çar aşmî îta manena, ora dime sona İstanbul onca. Ya. Von sima îtka bî pîl, domana sima îtka vêrda ra. Ya. Verende kar, çi kerdêne, cite ramitêne, se kerdêne? Ya ma vênî îta ma mêrî çintêne, tirpanê, ma eve gaw cite ramitêne, resverê kerdêne. Genim rind amêne genim? Ya genim amêne ke motor koz ora dim genim birya, her çî birya. Ora ver zaf rindek amêne. Surg ma bi gaw cite ramit rindek. Genim, genimî çewderî çew zaf rindek bêne kewî. Gay çut xam ra vetêne, nîyaz potêne, berdêne serê nîro sikitêne, seke ama qesê bikêne ma. Ya surg cite kerdêne, biskî kerdêne adir, mîyaz kerdê binê adir. Pêşêne, gay ard ber çêr ju hak dêne çarê gayro. Berdêne, wena berdêne loqmê xo kepla, wena şîne cite ramite toxumê eştêne. Ya. Peki, cunke vet, ora dime se kerdêne, tîxa nono, mîrk, mol kerdêne? Ya, işte, tamam, hêgayê ki çintêne se, sap eve gawon têne ardê cun dêne ro. Eke cun dêne ro, ora dime nara kerdêne, estêne kerdêne cun. Gay sera musona ardê berdêne. Keyk rind bî simer, nara dêne arê kerdêne tixê. Na dolmek bekle kerdêne ki va bêro. Ya. Eke va amêne tixê vay dêne, genim vejîyêne. Ev vay ra vetêne. Ora dime narek vetêne ro, ev pirozno bî, pêlek bî, golcik bî. Ev no vetêne ro kerdêne safî. Na dolmek berdêne arê rê ra ard, avra non ro werdêne. Ya. Ama xêr. Xêr, rahmet. Namê tu xêr? Hesen. Soy ismê sima çik o? Güneş. Sima kotî ra, kamî dewe ra? Ma Gumnur Şelaymi. Bağlı Kela o, Xinî Sulî yo ke? He. Çand xane uzka? Ma? Ya. Fazla değil mi? Diri şey mi? Şayet tapun şey est. Ya. Sima kamcî ocağı ra bağlı? Ma, Alevken, Gaziyan. Gaziyan yok. He. Kuresan, he? Gaziyan. Kuresan. Qazî astê, Silêman astê, Husên Alî, Mewalî astê, Kudo astê, Şixo astê, bas, zaf astê. Nîye ke na mardo qusur namedê. Ande zaf. Peki, pî kalikê sima bawayin kerdêne, pîrên kerdêne? Tabii. Talibê sima kot bî? Talibê ma Tercan derê, Pelemurî derê. Pelegozî Lolanê. Nê, Kilawusanê. Kilawusanê. He. Pelegozî. Wes war be, pîro, sağ olasın. Sağ ol, teşekkür. Yalnız sağ ol, teşekkür. İyi günler, sağ ol. Xêr. Xêr bi selamet bo. Çitur ya? Wişa to, sima xêr amê, çimo ser amê, uza ra vîta. Sağ olasın. Namê tu xêr? Namê Besra. Kuresan? He, Kuresan, Gom Dewsalî ra yîme. Gom Dewsalî, ana vanê. Ya. Bava yanî. Ya. Pîrka to la girêdêne? Ya. Pîrka to sima, to la mo girêdêne? Pîrka mi Lolca. Lolca nê? Se kenê sima, so ro urzenê ra, se kenê, atan so ro vazeme ra, mal doğa de uğraşmış bîme, dewe ser kuano. Feqîr mi, hêşîr mi, non pozîme, mal dosê, mango dosênme. Ya. Se kîme, bo. Geçim dünyası ya. Ya, geçim dünyası, nasip ki. Doman estê kotî? Doman estê, hawt tenî, hîrê çênekî, çar layikî. Qurbet der ê? Ne, İzmir der ê, çêneka ju Almanya der ê. Ya. Çêneka tevî hîrê layikû ra İzmir der ê. Ya. Sima amnan nênê? Yenî, doman yenî. Ya. Layik no amo, layik ju no amo. Aman yok. Çîyê va, selam olsun ya sarê. Ya, doman kulî selam ke lewnan, sima ra aîla mi, koyt ke esta selam ke lewnan. Girso lewnan dest ra, pîlo lewnan, quzo lewnan sima ra. Namê tu? Namê Îmam Husên. Ya. Ya, abi Îmam Husên, ti na dewe de ama dîne? Ya, na dewe ama dîne. Se kerdêne, domana tu îtka verde ra, qerebelixî bê dewe de, sima se kerdêne? Çi domana tu verde ra îtka? Ma kulî ena şantên ganîya wikîn, feqîrên şantên nê. Feqîrên verende zaf bî. He, zaf bî. Elektrik çinê bî, ray çinê bî. Ray çinê bî, elektrik çinê bî, gawê bi zite kerdinî. Ya. Ev turpan içinde çay may, araba ontêne vas. Gelen giden sima zaf bî. Ya, gelen giden zaf, birayê Dewr Îsmaîl anî. Ya, Dewr, birayê Dewr Îsmaîl. Ha, ya. Birayê yanî. Sima xêr amê, sima ser amê. Sağ olasın. Tu cite kerdêne? Cite kerdê ya, wel qiskê mi cite kerdê. Ya, ya, Kures bîyêne, dime hengaz ya. Ya, bîyêne hengaz, ma cite kerdê falan kerdê. Başta bir cite kerdê, sağ olasın. Bismillah, ya Allah, vatin kerdê. Ya, ya. Ora bê dua karê nêkerdê. Nê, bê dua kar nêkerdê. Her çî dua ra. Ya. Doman bêne dua kerdêne, gix kerdêne, dua kerdêne. Ya. To pî kalkan sima bawayin kerda. Ya, pî kalkan ma pîtin kerda. Hews kalkî ma uzar. Abor hews kalkî sima öyle. Aha, hews kalkî ma. Dua vana sarê dua hore millet hore. Sama. Selam, şey var, selam var, şey var. Ha, bu tüccar ma sêr keno. Bütün tanıdıkları hepsi selam keme lewna sima ra pîlo. Lewna desta qizû lewna sima ra. Peki. Wes war be, sağ olasın. Sima ser tu xêr ama, sima ser ama abi. Ma İstanbul de, mi ez xo rê misafir amanê. Ma Gum Dewrsel ra yîme, ma zeman dewe de mendîme. Uza de ma şîme İstanbul. İstanbul de uza domanê mi uza rê, ma kî uza rê mî. Domanê xo tayê zewejîyayê, tayê bêçar ê. Ez xo rê misafir amanî ta, misafir anî. Gomê Dewrêsal de şey ya, senî yok? Kes esto kaw? Ola ez çand serr qe nîşanê. Nîşanê. Çand serr ez qe nîşanê. Estî, miletê de esto. Ha, memleket kuna sima vîr, memleketê ma rind o ama zimistan o, çetin o, kar çin o, genc ro îş çin o, kar çin o, îş çin o, genc pêro talî, mecbur. Tabî, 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 genc kar çin o, îş çin o, xo rê îşte normal xebetînî normal. Cok nêtera bar kenê. Normal. Cok nêtera bar kenê sonê, kar çin o, îş çin o. Ya, ya. Tabî, îş çin o, kar çin o, domanî, durumê xo rind nîyo, doğru yo yanî. Cok nêtera bar kenê sonê îşte. Ya, bar kenê sonê. Ma zaten di roz bîn sonanê. Ya. Ma ve xêr dî. Xêr bi selamet. Çitur ya? Rindane, ti weş bî, ti weş a? Ti weş bî, Lewan, tu esta, namê tu yê xêr çik o? Silêman. Soy ismê sima çik o? Haymana. Haymana. Çê kam vanê sima ra? Ma ra çê Seyîd Hesenî Bamasuriz vanê. Heya. Sima Moxindê ra amê. Pî û kalikê sima Moxindê ra amê? Evet. Heya. Amê na dewe? Evet. Cewna, pekî, xo vaze. Esasê xo tezek amê, amê Varto. Heya. Eke tezek kalikê ma amo ta. Heya. Eke çiqa mendo zayê rind nêzan tabî. Uza ra fetelî amê Xinis. Xinis ra amê Sildiz. Sildiz, ya. Ha, Sildiz de ke mendî, serrê mendî ke dide mendî. Se kerdo, Gilazarîn kota kar, vato nîno tera tever kerî. Ma nîno de geçim nêkenîmî. Guretê kerdê tever. Eke kerdê tever vato îta Mêrgizler esta. Ya. Vato ma rê oramiştê uzay bime. Ala bakalım uza kam esto, kam çin o. Tekite ame, ame îta Sildiz, Mêrgizlerê. Roza ke tede a roze bêrê Çolîg asew hewn dîyo. Jû çê bo îta. Çolîg de kerdo şên. Ya. Hewn dîyo vato ez na soranê nêçir, na binê kemerî jay de beş kuvî bîyê, derê şoru de ra vanê, derê xorî yo, girs o. Ya. Vano di tenê ewro ênê, hurmîna kî seyîdî meverde ra ta ke ez amanê, xanima xo ra vano. Tekneno sono, ey teknenê ênê, nîşenê ro pers kenê, vano axa ti kotî, vano axa şîyo na cêr, îşê xo esto. Ê ma vano çê de nîyo, ma se bikîme? Vana vatena sima çik a, sa vanê sima? Vano ma wilo ameyme îta rê ma va jûn bivînîme, cemalê jûvînî. O kî o çê de nîyo. Vanê eke mumkun se, eke helal hazir ke çi esto, ma rê loqmê non bîya, ma burîme derbaz bîme. Belkî ewro yeno nêno, Heq zano. Ay sona ci rê helal hazir çike bîyo, non ana na rê, nonê xo ke wenê. Vana axayê mi emso hewn dîyo. Vato ez sonane di tenê yenê seyîdî, meverde ra henta ke ez amane. Ya. Ê nêverdana ra, vana sana vejîno yeno ke jû kelê peskuvî kîsto guret ardo. A sewe xismet azetê ci rê kero. Sove vazenê ra fetelî vano xozê Mêrgize ra rengêna. Ez jû mordemane. Mi sima cêr wastê, Heq sima cor de dê mi. De bêrê xo rê tede koşê jê de sima vinderî. Ano kalikê ma îta pê bonê xo de ci rê bon virazeno, dewrsenîk beno cor ci rê ca tayn keno de bon virazeno. Êndî manenê lê Çolîg de. Hem Bamamasur jî Kuresiz esto. Evet. Evet, Seyîd Hesen, ya, Bamasuruz o, Dewrsen Kuresiz o. Ya. Îşte în mendî. Mendî na dewre çar pîyo bîyo. Oran tederî. Tederî nîyo ke? Evet. Pî kalikanê sima pîrê muştên kerda, talibê şîyenê, talibê tîto atîye şîya, tîk sona. Esas talibê ma çin ê. Çin ê. Evet, çito çin ê yanî. Kalikê ma hîrê tenî, hîrê birayî bî. Ke amê zerrê Moxindîye. Ya. Eke çiqa mende serrû nêzan tabî. Ya. Kalikê ma roze vaşto ro vato ez 60 benane. Vato kam ke îta teykey ser o vindeno, ez pîrtîn son destê dî. Zana? Ya. Pîrtîn biraw qiz mendo, Sey Qasim mendo. Biraw qiz. Ya. Kalikê ma biraw pîl bî, vato ra lew no birayê xo dest, vato pîrê mi tîya, çimkî ti dîwarê Moxindîye ser o wa. Ya. Uca ser tim. Raybertênî kî lew na birayê xo yê bîn dest ra, yanî kalikê ma dereke nêşo cayê. Lew no birayê xo dest, hem raybertîn hem pîrtîn. Ya. Jü lew no Sey Qasim dest ra, jü lew no Sey Evdilay dest ra. Sey Evdila, Sey Qasim, Sey Îbrahîm. Sey Îbrahîm kalikê ma wo. Tu zana? Kalikê ma mendo çê ra artmiş bîyo. Vato ez çîyê nêzên. Ez ne mal cên, mal gune sewmiş nêkenane. Ne talbo cên, ne tawa cên, sade nifis bidê mi zerre vejînen. Kalikê ma nifis koto zerre vejîyo, talib ma rê nika çin o. Di dewê ma bîyê, nêşîyo ci wayîr nêbî, xo rê pêro rayberû dest der ê nika. Tu zana, kalikê ma nika, ê ma talib çin ê. Peki to vana talib rê nê ke van ra ho birame, merame, nêvana çi nê ke ma sêr kenê. Gos danê talib rê, milet rê, sarê Alevi rê, ocakzadî rê nêvana çi? Ra ho dewam kerê, mekerê, nêvana çi? Ê ma ra ho çi dewam nêkenê. Hanta ke azê mêrikê Ehlî Beyt bibo, mêrikê seyîd bibo, gereke ma naye dewam bikîme. Ya. Ma na ke Heq nêkero, naye vînd nêbena. Doğru. Dewam kenîme. Çiqa ke destê berê ma ame, ma şikayemî îşte çi kelîme ci ra vanîme. Rind vinderê, baqil vinderê, raa sima na wa, wulaxê sima na wo, pîrê sima na wo, rayberê sima na wo, murşidê sima na wo. Ya. Tabî dewam kenî. Îşte nîya, ekserî kî talibê ma virende esas nê axayanê, Kurêsanê. Ya. Talibê Mansurî Kurês o. Ya, doğru, Kurês, ya. Çiqa ke teneke talib esto, xam talib çiqa ke esto, Kurês dest der o. Kurêsî kî Mansurî dest der o. Ya. Murşidê Heqî kî Mansurî ya. Peki, pîro wes war be, sağ olasın. Wes war be. Wes war be, sağ olasın. Teşekkür kenane. Namê to xêr? Namê mi Hüsniye wa. Na dewe de ama dîna? Evet, na dewe ra ne. Pîyê mi, ma Sildiz ra ama. Ya. Ez pîyê mi na dewe ra wo. Ma Bêxanîme, Mamkanîme, talibê Mansur Kurêsanîme. Ya, ya. Kurêso xalanê mi yenê, xalê pîyê min ê. Mansurî kî bizim murşidimiz, dedemiz. Murşidê sima. Ya. Ya. Von verende roz ke vecêne dua kerdêne, venga Heq danê sima? E, tabî kî venga Heq danê. Asme ke bîyêne pirre? Ma venga Heq danîme, venga Xizir danîme, venga 12 Îmamû danîme. Venga Alî Şahê Merdan danîme. Ana Fatma danîme. Ana Fatma. Ya. Qelbê ma ra çike derbaz bî yanî. Ya. Loqme dêne to, roza san, evet, sanê yenî xêr merdo, loqme dêne? Wena kî danîme. Danîme, yok. Ya. Ya. Danîme. Destê berê ma çi bibo kî? Pîrê ma verende amêne talibo. Şîyêne mezrû, şîyêne dewû. Ya. Ha, kotî ra wiştene ra amêne? Pîrê ma Xirançko ra yê. Çê Kêk Elxan vanê, Gola Tirde ke vejînê, talivê ma atan, ma atan nêmê, ma û pîyê ma verva ci şîyêne. Ya. Yanî îqatê ma esto. Hona hona kî esto. Heq ma raye ra nêfîyo. Zaf zêcê ma. Keder bi gencanê ma nêdo. Lew nan pîrê xo dest a, xalanê xo dest a. Wes war be. Sağ ol, teşekkürler. Xêr bi silamet, sima. Quwet bo. Sima ser, sima xêr amê, sima ser amê. Sağ olasın. Namê to xêr çik bî? Namê Aslı ya. No çik pozena? No miştî ker pozen, miştî xêr merdan zê ya Îstanbul ama. Ya. Qurana ma û pîyo xo kena tezî. Ya. Na cine pîr ma no rindek pozena, mi kar lew van poj, miştî xêr merdan amê. Ya, kan lozina ma qayt ma lozina de pozeme, saz de pozeme. Saz de pozeme. Lozina adir ya. Lozina adir. Hı, xêr merdo saz pozene, non bin tendir pozene. Tendir pozene. Hı. Peki, to rê quwet bo. Heq to ra razî bo, wan xo, ay wan xo Almanya, Fatma, Eterîne, Songül'üne, sorana selam söylerim, İstanbul'dakilere, herkese selam söylerim. Heq keder sima nêdo. Heq keder qomê ma medo. Ê ti ama yardım kena? He, da çê min o, na talva ma arcir non pozen. Ez dera nîyan Xrançkira anî. Hı hı, çêna Silêmanî anî. Birayê ma Îstanbul de lew nan çimû ra, pîlo lew nan dest ra. Wa mi Îstanbul der a, doman apan ma Alman der î. Herkese selam. Her kulîne zaf zaf selam ken. Pîlo lew nan dest ra. Na tîra. Na tîra. Na guştî, na şey, xonçka. Na xonçka na tîra. Na guda, guda nonî ya. Na guda nonî ya. Hı hı, na guda nonî ya. Ha, tîre ra kena hîra, tîre. Ha, tîre ken pira beno hîra, ben tenik, erzen ra, erzen saç ser. Ya, nika dest ra tena kena. Hı hı, ne, dest ken hîra. Hı hı. Ak saç ser o bipêso bon, ora. Tamam, a bipêso, na ra na erzen ra. Ya. Erzen saç ser. Saç dûye kenê? Ya, ya, saç dû kem, yoksa vêsnena. Dûye çit kenê? Dûye ax kem saç, wel sanem piro dû kem. Ya. Yoksa non vêsnena? Yoksa non vêsnena saç. Non çarna we. A non dêm dana. Lozingê bî, lozingê bî, lozingê ma verende nîya bî. Nika vanê sömine, zengîn vanê sömine. Ma xo rê vazê, ma lozna. Ma bonan tecîde ke virazêm. Lozinganê ma de qayt ke qurbanê, loqmê qurbanê. Loqmê danê, zerfetîk pozem, biçika ron erzem binê saç. Her çî tede yew kem. Bîrane pozem tede her çî. Sağ ol. Ya, non pozen erzem uza. To ra rajî bo, sağ ol. Şimdi selam, sima dewa ma ancenî, çok mutlu olduk hani. Le, ne? Î ke non pozenî çi? Î jî ma min a, a bîn talva ma, jûn ra hes kemî, ma min. Ma çi kar kenî, se kenî, wanenî? Ya ma wanemî, en, kay okul çinayın ma xo de yardım kemî işte, dewar ma esto, pîyê xo de yardım kemî. Hên işte kar çey esto. Dewa işte amca. Nizana. Namê to çik o? Namê mi Hayal a. O kano, laz veyva lew talvê ma. Ma ita non pozeno, o kî amo lew ma. Dokan zaf rindek, namê pîyê dî çik o? Namê pîyê dî Saycan o. Dokan zaf rindek zana ma qesey keno. Ma de, leyk dew ma qesey mekir amca. Namê to çik o? Hazal. Hazal. Evet. Se kena, to namê to çik o? Rind a amca, sima çitur î? Gencê ma zonê ma qesey kenê. Tabii, dew de, dew de qesey kenê. Pîrika ma, ma ma. Bizim yani, arada. Yani. Zaten. Ma vam Türkçe qesey kîme, zonê ma nîyan ma Türkçe qesey kîme. İlla ki son zonê ma seranî ma Zaza, böyle Zazaca konuşuyoruz. Ma kilam milamî vanê zanê ma. Ne, ma kilam zanê. Hesen o. Hesen bira, ti na dewe ra? Na dewe ra mi. Soy ismê sima çik o? Sever o. Ma Çolkan mi. Pî û kalikê to, en verende ê amêna dewe vanê, nê? Pî kalikê ma, 300-400 serre ne var. Kesin tarih o belli ama Dersim yöresinden gelmişler. O taraf ra mi. Fakat ma Şêx Hesenan mi. Amê na dewe, na dewe kalikê ma amo Kero Hüseyin. Bir zaman sonra Baba Mansur, Baba Kureş gelmişler burada komşu olarak. Yani jü Kureşî, jü Baba Mansur. Baba Mansur di tenî amê. Amê îtka, bî meymanê dî, êk nêverdo wetî ser serî, vato ez ka teyna ranî, kaleka, yani sima lemir cîranê mi verî. Dewe hîra arazî. Dewe arazî girs o. Ma îtka kaleka jî min de, posta jî min de devam kenî. O şekil na dewe kurmuş kerda. Pîrik çitur a, rind a, Heq şifa bido. O çitur a, rind a? Rind a, nêweş a. Xizir şifa bido. Amîn, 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 amîn. Namê to çik o? Mexbule o. Çand serre der a? To. 94 a, 95 a. Ya. Ya. To na dina çi dî, çi esna? Hêsirên bîye, çinê bîye? Çi, ma rê qesey bike, ma rê qesey bike tenê. Nê, nê, çinê, çinê bî. Hêsirê çinê bî ama canê mi dezeno. Verende ra, verende ra. Verende ta feqîrên dîya vano, hên vano. E, verende mi feqîrên dî. Mi dî. Mêrde to to ra hes kerdêne? Vana mêrde to to ra hes kerdêne? E. Namê o çik bî? Alî. Çê kam vatêne sima ra? Çê Alî Çolik. Kekî Çolik. Çê Kekî Çolik. Çand domanî estê? Torn xeylê estê, tornî? Tornî estê. Tornî estê, lazikî hîrê û çarê. Çarê. Çarê Alman der ê. Çêneka. Jü çêneka. Çêneke ra çarê. Eya, eya, eya. Eya, eya. Eya. To se kerdêne verende, do santêne, hêsirên zaf bîye, domanî, mal, ga. Qesey ke tenê ma rê. Mal, dawar, her çî bî. Her çî bî. Vazê şîyêne ginêne koro ma mal ditêne. Ma weş me, waz me, qazniya nîbîyêne, kut kirê de. Eya. Qesey bike. To vana domananê xo, tornanê xo rê to vana. Selamê ci rê bosne, çîyê vaze. Veyvû rê, tornû rê, domanû rê. E, kulnê rê rusnenane vey. Ela namê tornanê to çik o? To, ma to. Zaf ê, kamcî bimaro. Maşallah zaf ê vana, ya. Vaz Armağan. Armağan o. Ezlem. Deno, çudo zaf ê, Alman der ê. Metin o, Kenan o, Hüseyin o, Eylem a, Leyla wa, Sultan a, Aynur a. E. Von roz ke vejînê tu venga Heq dênê. E. Se vatêne, rê venga Heq de ma bimusme. Ma venga Heq dêne, vatêne. Canê medezo, keder bi zaf zêde mede. Mi xo rê deza kerdê, ma mi nizana cinîya ben bao. Selamê xo Yilmaz rê birusne, vazê Yilmaz, tornanê mi vera lew panê. Yilmazê mi, lew pane, deme domanu. Kulin vera selam ke. Namê to? Namê mi Canpasa wa. Viştira min a. Ya. Ya. Na dewa ama dina yoksa başka da ama? Ez han Alman amanî. Ya. Amanî îjne xo rê îta tê ardî îta qat ci kena. Ana asim di aşm ma çand ke îta mênime. Ondan sonra ben lêwî lazê xo. Lazê mi hawa Ankara de. Veyva mi qat ci kena. Ankara de ra amnan sima arda ka? Eya, 26 serro ki lazê mi qat ci keno. Rind keno. He. Heq razî bo, rind keno tabî. Sağ ol, teşekkür kena. Namê to çik o? Namê mi Gule. Gule, nîyo ke. Çand serre der a? Serra no zana? Çand serre ya? 80, 90, çik a? Kotî ra amê sima? Kotî ra amê? Pî û kalikê to kotî ra amê? Têrcan amê, ewk ra amê. Kotî ra? Tunceli ra. Dêrsim ra amê? Tunceli ra amê. Ya. Çand domanê to estê? Tornê to estê? Tornê mi hîrê tenê. Vanê domanê to çand tenê wê? Domanê to çand tenê vana? Oye, domanê mi çar ponc tenê wê. Ya. Çiqa kêm kira. Ma xêr dî. Xêr bi silamet. Çitur a, rind a? Rind ane, Heq rajî bo. Namê to çik o? Namê mi Leylan a. Ti na dewe de ama dina yoksa başka dewe de? E, na dewe de. Ya. Kalikê ma na dewe de kerda sên. Yanî kalikê ma na dewe kerda sên. Çik o namê o? Namê xo Alî yo. Alî yo. Na dewe kalikê sima yanî verende amo îtka. Ya. Ya. Peki verende sima se kerdêne, verende hêşirên bîye, kar bî, gure bî, cenî, verende zaf her hêşirê ma dîya, nê nikayno hêşirê nîdîya. Yanî. Çutir hêşirê dîye, qesey bike ma rê tenê. Ma şîme merge, ma şîme hêga, ma mal mangê ditê, ma şîme çolo ra mal dito ardo. Yanî ma îndî se bikîme, îndî hîn kerdo. Xorto doman bî, feqîrên bîye, kincê dinu pul kerdêne, pul kerdêne? Pul kerdêne, pul kerdêne. Çito pul nêkerdêne? Zanîyê xo ma kul pul kerdêne. Ya. Ma. Ma hîn bî. Meskî deştêne, se kerdêne? Meskî ma do santêne. Meskî avrenc deştêne, ney deştêne? Toraq kerdêne, avrencu dawasnêne, toraq kerdê, postiko dawasnêne, dêne çerçîyo, ma hîn kerdêne. Ma avrenc verende kerdêne pak, Ya, ya, îşte hîn kerdêne. Deştêne binê nîyo ke? Ya, ya. Zor bî. Zor bî, zor bî. Îşte nika bîyo rehet. Nika her çî rehet o. Vîstewro de qesey kerdêne, vîstewro de qesey kerdêne, verende veyvî kende. Nê, veyvî. Wena vistewrê min o pîl ana par pêrar merd, ma wena tî non nîwerdêne. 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 Ya. Veyve to, o zaman veyve çand roj dewam kerdêne? Veyve hîrê roj dewam kerdêne. Ya. Saye îşte mesele vana. Çutir veyve çutir kerdêne, qesey bike tenê. Ma tenê qesey bike, ha, ya. Ma bimusme nika nê gencî nika benê salon nêzanîme. Cok na. Nika ma berdê verê şivîke saye dêne sarê ma ro, sarê ma siktêne. Textika meyne sarê ma, sarê ma şikêne. Yanî. Niştên astor dewe de fetilîne? Ya, ya, ma niştên astor, sir ardo, sir ser, wen ardo kerdî pîya. Ya. Pêrige bîye, bîye eştêne pê pêrige. Ya, ya. Kaş ya pêrige çinî bîyêne. Çinî bîyêne. Ma ça çinî bîyêne. Nika serbest, nika sono odanê xo de nîsenê ro. Ya, doğru. Ya. Domana nê ki serkene çî va, selam var domanê qom rê. Domanê ma, domanê vistewrê ma Almanya der ê. Ya. Kulnê pîya rê silam mi zaf, zaf esto, lew nan simo ra. Ya. Her çî der cîranê ma o kuza, kulnê rê silam mi esto. Tayê to vazê, tayê wez vazî. Soyê ma deso dî ma mora êno, tayê to vazê, tayê wez vazî. Hesen Huseyên lazê Alîyê, ê di mena Fatma ra bîyê. Hesen Huseyên lazê Alîyê, ê di mena Fatma ra bîyê. Keder û bela de şehîd bîye, tayê to biberve, tayê wez berve. Kerbela çölünde şehîd bîye, tayê to biberve, tayê wez berve. Mîya xo ra girêda kemera Xizirî, seba na raye ra sima rê bimirî. Mîya xo ra girêda kemera Xizirî, seba na raye ra sima rê bimirî. Kesêm çîno venga Duzgin derî, tayê to veng de, tayê wez veng de. Kesê ma çîno venga Duzgin derî, tayê to veng de, tayê wez.